kaniw ni neihla neihlana jati bai hang khatni baihmei community sang mi talou khwan sini aniu tuang gangaimei mung khou guanglou daro twna kaniw guay ni aniu tuang program khou guang tin thuilou bammei guay ta ni daina thungc ku pui tuang the. Nangniw guang thu ram khat san tiilou dat khang mak khe kumna sw ki, phwamlingmei tuang tu khatni aniu Ruangmei tuang phuam tuang suaihiam phungc a nangniw ni lungcsuina lungc tat tho twmei the. Program participant swlou kummei guay khou tei MC the Pou Gaysuamrei Panmei, Pou Leo Daengmei, panel of judges, Pou Doctor Aphun Kamei, Pou Gaynilung Panmei, Pou Lungcgaithui Kamei, Lu Duanthauliu Panmei, and Lu Gaithuiliu Kamei, kaniw guay ta ni daina thungc ku e. Kaniw guay judges sw suina swlou the khatni MC ruina zay suina zay kalou kam guay khang tei kumna huay kawmei tuang judges tei Pou Athengpou Gaengmei khatni Pou, kazanc sa ram nga sa bang Pou Benjamin Pamei, mei kaniw guay ni mei tuang program khou tei judges sw suina swlou kam guay ta daina thungc ku pui tuang the. Kumna mei laplou kummei aniu rui sakhwang sw Pou Pouning Panmei khatni katuang co friend khang tei ni daina thungc ku pui tuang e. Mei tuang program khang tei sakumna ram e kamei ni tingkum pum hei aniu khang dedicated swna kamei ruina ni kumna mei lap tingkum pum hei mei laplou bam tuang the kata ni daina thungc ku tuang e. Kumna welcome speech swlou kummei aniu tuang sakhwang swmei RPD chairman Lucas, Doctor Lucas L Kamsuan kata ni daina thungc ku e. Aniu tuang riuloumei lasa khatni aniu tuang Ruangmei tuang tabui swna tabui tuang phay kem kem gu khou cho twmei tuang khatni commitment ta gu nimei tuang chaeng kem khou ta kamei rui sa suina salou kam Mary Alex kaniw guay ta ni daina thungc ku pui tuang e. Freshers khatni tuna Delhi khou lungc a bammei guay khang aniu khang kage nai rapmei awareness academic tuang khatni aniu tuang pumh khang gay nimei tuang awareness tei gayna kaniw ruina salou kanei rui salou kam khang tei daina thungc ku pui tuang the. Kumna speech on behalf of freshers Lu Meithailiu Kamei kamei rui ni sa suina salou kan e. Experience khatni katuang ta gu nimei tuang duan aniu ruina khatni freshers pang ruina kummei the, lailui nuh puni bo. Aniu tuang tun Delhi khou lungc bammei tuang la pang ta kumna lailui gu nuh puni bo twmei tuang lam khou tei sa suina salou kam khang ni daina thungc ku the. Kumna Pastor Tour and Travel, Ashra Luxury Stay, Tanam Foundation, United Builders India, Vital Health Insurance TPA, Christy Unisex Salon, and Well Wisher twmei nangniw meic guayna ta daina thungc ku hei nangniw tuang baanv daihmei paan ruina khatni nangniw tuang donation paan ruina mei tuang program hei gayna thuina ta keylou the twmei hei salou nina the. Khamliangmei khou asei kum tuang budget khatni asei kum tuang income expenditure nangniw thay nina bam kan e twna ning e, katina khat salou ni e. Asei kum tuang income, expenditure khatni balance till date 7th Dila nung phau guangloumei hei crowdfunding ruina aniu ruina notice paloumei khou tw ruina akai Ruangmei guay hei lungning dai ding e. Nangniw lungning dai pi pa na mei tuang program hei gayna thuina ta keylou the twmei tei count daulou ni. Crowdfunding guangloumei hei date 7th November phau hei 3,93,600 hei guanglou tang e, Dila nei dam phau tei ni. Kumlana expenditure ta ta kamei hei 2,06,509 twmei hei talou dat kan e, Dila nei tuang phau hei.